Hanjang langso English High School along ake joy pen career guidance pen counseling ke padapon. Karbi Student Association Bokalia District Committee pen Bokalia Police Station OC Manjit Terang Ariding Memorandum Pajerdam. Kardom pini prantama bertalong pen ni sami promina timungpi non bertang tan pen arjuponik tha matijong ni phai inkoira hini arni hanjalangso English High School along aki joy pen career guidance and counseling padopon la pen school wall magazine ta headmistress ahin pen ingpupon Inut arloka Charlie also phan jongsi thanga biti sorita pachoy dunde lapen thanamon dunde purote also me thangke eprang pisi ka Charlie dun ki mejima lapen koloso abangsi ka Charlie dunji nangjima mesen pen jongwai dun thekhe deji puma tha parsik ponsi hanjanglangso English High School atum explore and sign coaching center Karbi lo Charlie asong lapen sarthe fast food atum jelang pet pen hanjanglangso English High School along ka Charlie also maratum phan bidi sore kachi pachoy lapen kachi than kachi amai career guidance and counseling pedoponlo labangso amai ada porphai Christiano pensi pangchengpon hanjalangso English High School athan bang Sir Jameson Teron ahin pensi alui pachini pon alui aman pen Sir Thomas Be Sarjip Singh Taro KSA BDC amai phu Sir Raju Ingling atum chetong donsi mai mesen pen pachun pon hanjalangso English High School I assistant headmaster Sir Sardili Terang Karlitang athan bang Sir Sarkiri Teron Sir Kumlin Terang atum chetong don Lasonsi Student Union Society Akon Chunbang GS Thare Jingri Terang Rap Kon Chunbang Thare Friendship Timong Lapen Arjina Tobipi Lapen Alang Litum Arisang Ho Topen Japonsi Hanjalangso English High School Wall Magazine Ningkan Suri Hinira Inkoi Aparman Ingpupon Labangso Avel Magazine Headmistress Sampi Mirdang Rong Parpi Lapen Thanbang Sami Malin Timung Piatum Ahin Pensi Ingpupon Wow Magazine pen ajok loka Charlie also maratum aning arlo kachipatu pringpi aket hekkeri highway nangklang e lapen ketok kelang hirjir kabonda lamjir lapen tomoso he ketok ka Charlie avar sailong e loputa coordinate thanbang Sir Jameson Teron ahin pen loka Charlie also marapha than pachini pon Lasonsi loka Charlie also maratum amen pen kerin ingtipi than mangdoan headmistress lapen wow magazine coordinate banghini atheki Sir Jameson Teron lapen sami malin timung piatum lapuson avarsai kipipon apot ason nangke than nangkimum lapen labangso awel magazine aparman tangka mahapen chenglok bidi sore kapachoy dunapot kachorok pajirpon hanjanglangso pen Jameson Teron pen trisonek the Karbi Daily News Matijong ni phai ingora ke thom arni kang sam porphai ke thom Mount Kenan Baptist Church along Jesong Longjon pu arong Matijong along Christmas lapen ningkan kimia phan panong ponsi LGT production ahin pen Karbi gospel song hirzume puanun ingpupon Labangso alon kang pupona hut hirzume pu album a producer Lucas Phangchodo lapen Pastor Nixon Phangchodo lapen alun kiron weg abang phuatum Bismo Hanse atumdo lapen lun kitok abang amor rohangdo lapen kaprek pen kachetong dun Karbi araradum do labangso alun kiron abang phuatum laki akangsa enghipi Nixon Phangcho Lucas Phangcho Bismo Hanse Nixon Phangchotum si lunpon labangso kang pupon chingchia prang alui pachini pon pen poho arapon apitu Mai long lam than Mai jutia prangsi hirjumi po alunjir Lucas Phangchola ben pastor atum arideng bensi ingpupon Kangtui nai adim arnam adat atur lapen Kangtui nai asining athak arnam adat atur lapen pirthya thak alangli ning kidok amunit atumang bom ning kangsam pedonai lasi kadukawi karbianglom aradaphan nilitung Karbi Daily News ahin pen Merry Christmas akadong pasir club kadong lasi kadukawi phanta Happy Merry Christmas Matijong ni phai ingora ke thom arni kangsam porphai pholom pen Karbi Student Association atum me thengtom pen kachisong deng ponli sonpli akimang Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan panongsi Bokalia Police Station OC Manjit Terang arideng pinpuralo pajirdam Labangso kacasong pon Bokalia District Committee atung ongdung metheng tompen armang cideng ponsi kacasong amedi bangtang pon. Lapen labangso pinpura lolong kejong dun laki
Phaisi Karbianglong adoya hoike Harokri set kebra phokebra si anikan Karbianglong district kelong ahot pensi pathik khai lolapen dolablo bonta labangso adoya hoy Assam Sarkar lapen Karbianglong Autonomous Council atum cherakam thekthedet aputhak prabjin pen kethir thip adoya hoy dobek nangji ইয়াত এটা টৰ্চ ৰেলী উলিয়ালে তেখেতলৰ যিটো ডিমাণ্ড আমাৰ ডিমাণ্ড লেটাৰ আমাৰ থকাৰ স্বীকৃতি দিলে গতিকে আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু এইটো আমি উৰ্ধতম কৰ্তৃপক্ষক আমি অতি সোনকালে আমি প্ৰেৰণ কৰিম যাতে তেখেতসকলৰ যিটো ডিমাণ্ড সেইটো সোনকালে পূৰণ কৰে Pedunang jipu ke timunisi dan tum koi dununi. Lakin itu cuncetik labang sodak pen cancel cetik nitum cesong inton te labang ke. Sampai nang litum emang jongsi nang ba pleng pledet prote nang litum puthot asai deng ponik thui ma Nili tum labang ke pini kedam la panchayati raj sistem bang ke pini le first time ka cesong galilo kedam tangan ingkan 2019 ingkan pen sini tum ka cesong bom bang bom lo la pen pinian da cesong bom lo la pen non ne prang talitum cesong pon bom la. Phaihini long tejong pon laki Difu Government College upgrade nangji lapen Rangsina College Waisong College Rukasen College Thongnokpe College lapen Kiongdung a college tin along setame Science stream Commerce stream padopon et nangji Phai ke thom long ke jong pon laki Karbianglong ki 6th schedule district Ladakh ke panchayat ras nang lodun e lase panchayat ras aron prabjin pen pabar nangji lapen phai phie long ke jong pon laki Assam University Difu campus along nonamat department caveat lang lasi anso se department ke bat pon thunangji pohe hui pinpur alo long jongdun lapen labangso pinpur alo Bokula district committee a president akhai Ojoy Rongchehon ahin pensi Bokula police station OC Manjiterang aredeng pipajir pon labangso kache songalong central committee pen kache tongdun vice president akhai Bishnu Teron Hawar Kehat Bolongkomaji center branch along Klembang phi atumta chetongdun renti bangso pinpur alo Bokula police station OC Manjiterang ahin pen Karbianglong DC apan setame bangso pinpur alo padir dam thu poputa tapjak nak cepidun kabe de nusa pherang ke Bolongkomaji pen Chandrahan Sheikh Pinya birda bang ke lapon sikang ton boniglo do me thak me kurwang thu